Hei deh. Mantun lagi kita, pemirsa. Ulik-ulik dari Bekidul. Bekidul naik mobil merah. Bulak-balik ke tempat tidur. Kagak taunya pantat berdarah. Iya. Hehe. Jalan-jalan ke pasar Kecapi. Iya. Jangan lupa kita beli kopi. Siapa itu yang lagi ngopi? Boleh dong, ya enggak? Kita menepi. Iya. Pokoknya salam santun selalu bersama Bang Joy. Buah mangga, buah kesemek. Mangga dah digrebek. Uhuy, au. Pok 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 pok.